Corinthianme keraibe, 11 gu 1 ge, Be imitators of me, as I am of Christ. I ne Khrista ta kaheli gum ze, nangnui a ta kaheli ze bam lau, ze rang lei. Khrista ta I kaheli gum ze, nangnui lei a ta heli bam lau, ze ku lei. Paulbe mina nta ku kau ne heu ku mak lei. Mâ tew lu buime, tew lume experience lu kaume ne, ai samsa kau lei. I gum tew lu lau, zebe kau a. Pa tew lu kau, experience kau, tested kau lu ne, heu sa pa lei. Mâ du kechîng mâ, mâ hairuage samsa ne, napoine sa zena. I dei, be ka gi lu kau ne reina gi kau dage rang ze, heube la kau se. Pau zene, namai gu topic ze a hang hung lei nui, I se lua lei. Pelama, peipan da ibe tew ze peilung lia lau, nang samsa ga mei, nang tâtew ga mei, nang lui lu ga mei, se ze, a rang ku lei. Pau zene, Titus gu 2 gene, 7 desat rakeube za, pei herakiangna ge, keneibe kenumbe ge pei peleu i ra, pei kenumbe keneibe chu gu ra, zaine penui tâtew ge ibe lunglia ra hang pei ketei lau, se ze sound belief mak kane teleu hemei, apau lam ge rang ai ku lei, pau ziegene namai anui gu children gu teachers training, Sunday school gu teachers training ge, tew lu bui makang, herakiangname ne nnum tew buibe, nnum tew ze lang ai makang kekie ge ai wang lamui de lei. Pau ruage, peram peram hangge pa penui ne nnum mai lu makang, ze tewchi makang, smart tew medui, mâ chi kemimbi lang ai ta lak lei, zebe ning a lei. Pau zene ai wang ruage, ndaigum ze hangsam, kedau gu Bible rangbe ze, pei example tew ze nang ne, panda ibe tew lia lau, seu rang a lei. Mâ kedau gu Bible pei dai na, role model tew kat, role model kat chang ge nang lunglia lau, seu rang a lamui lei. Pau zene pau lam ge, anui pie wang tew de lei. Example tew ze lunglia rabe, sound belief. Sound zebe healthy, heu ze rang a lei. Pau zene, keneibe ge pei nang nranchi bam ra, keneibe kenumbe suk ge bam ra, na apau rang ai lau nui, seu ze, Titus gu samsa lui ze, pages lui ze, seu rang ai de lei. Pau zene, anui herakiangna ge, keneibe kenumbe suk ge ze nti bam lu ra hang. Pei ngai dai ma ra hang, ketei mi lau, chipau ga keteime dung, nang ze, pei panda ibe ngau lu ra hang, ketei lia lau, seu rang ai lei. Pau zene namai anui gu society ge pe bau ge, chaume panda ibe kat chang lau, seu ze piang luage, panda ibe sara ga lamui lei. Chaume lau na, guru, oza di makang, mane ketei lu Hindi ketei lawyer makang. Aigum ramme ne, Jews mese ge penui chu ze ketei ze bam lei, heraki gene. Chigumme zu ze penui pie ze tat te, nda, tei nda lu ze penui lung bam lei, seu rang lei. Zaine, pakena pie dai zaine, sipai tewme ramme, penui discipline ime, penui gu tâtew ime, apum dungkang chu ze, penui pie ze tâtew lei, kedei makang ze, seu rang lei. Zaine, neka gu kedei perei gu pie dai zaine, mipuimi hang, panda kibe lungpaibe ze, Mary Kom, pa lei ze, anui hangge role model kia te lei. Pa lei ze perunne pesu tei ngam li kau, perunne hereu li ze teleu lu kau, perunne pesu sa lube kau, dei lube kau, pa ai tewchang sing hu sebe pe gu ambition pa target tewbe tewchang sing lube kau, mina kia te lei. Pau zene pa champion da ze mei kechum medai heu lu wang lu kau de lei. Chigumme pa li li lei na, pa ndaigum tak tewkeu lu mei sebe, pe gu history ge pi hang dai nang lei ni. Chigum ze nang, nang gu society ge Sunday school teachers me ga, nang che lunglia lau. Zaine, aige role model kiang a sau sau lau, se pi hang luage, mipui mipeu du kari lei, se le. Miname hangge role model, example tew lungliabe za, mipui mipeu ze right to be teachers lei, sebe, anui chi lu lei. Pau ze, mipui mipeu ze du, ai panda ibe lungliabe gu part kat tei lamui lei, se ra lei. Zaine, pau kang hangkeu zai, dai dezaine, pastor du lu lei, he lei. Pastorme ramme lei, leadersme ramme lei, organization gu tâtewme kang lei, nangnui de role model de lei, Christianme gu society ge se rang lei. Pau zene namai anui gu Sunday school teachersme ramme, ai hename ramme, rehei kecham next generation lungwang dai rabe ge, pei Hera gu desie ge lung ai ra hang ketei rabe ze, nangnui de lei. Herakiangname ne nangnui ze nnum ze pei de lei, se rang lei. Pau zene role model medui zang kau tâtew lau, se pei lu ge, penui commitment to their task. Penui gu tâ ge, penui commitment, penui lunggut ze, tew ra de lei, apau tewchang mak ka i zei mak ra, apau tewchang mak kena i cheu mak ra, se ze, penui runne penui dage, methei ze bam lei, se. Pau zene Paulbe ze, perunne i disqualify tew mak ra hang, a runne su methei ze bam de lei, se rang. Pau zene namai anui gu role model kat chang ra hang, degum tak tew lung a lau, dizai na, anui gu heracham ne anui lung a pui lu mak zai na, anui runne anui du rei chi lak lei, anui lunglia chi lak lei, se rang a lei. Pau zene, role model tew rabe anui heracham pei luage, nang kedeiperei gu kebabe lei, se rang a lei. Nang kedeiperei gu kebabe lei. Nang kedeiperei ge, Jisu Khrista ne i kedeiperei ge lung lua ze, kedeipeireime hangge kebabe lei, se rang. Pau zene, nang â kedeiperei gu kebabe lei, se rang. Nang kebabe lei rangbe za, Jisu Khrista ne i kebabe lei, se rangbe zene, nang Jisu Khrista lu tau li zai na, nang kebabe chang de lei, se lei. Ka'nzu, kau tetewbe ne nang kebabe chang lau de na, kedeiperei ge Hera chu lu tau makme, Hera chu chi makme, kemuibe ge bam dibe ziegene, nang kebabe kat chang lau, se ze, ai heracham ne rang a lei, se lei. Pau ze rehei, lungwang dai ramme, heracham chi makme, pe gu ringbam chi makme, zai ne pe runne pe chu tei chi makme, lungai chi makme, misongga lamui lei, hename da nang role model kat chang de nang, teilung a lau, se ze ningchu interest tew de lei namai, Sunday school teacher sumkang. Pau zene nang, penui hangge mâ pei ra de lei, mâ nang pei ra hang nang ready tew lamui de lei. Ka'nzu heracham chi mak lei di zai na, nang dage nang, kelaksiapeu da nang mâ pei lei zai na, nang gu pocket ge rangkâng kecha rangkâng ga lei di zai na, nang kau pei dau lau, pei dau lak lei, pei chi lak lei. Chigum ze nang ne heracham namai, hename ram ne rehei lungwang dai ramme dage, heracham pei de kai ra ku dage, nang lui lung yibe, nang tâtew yibe lungai de kai ra ku dage, nang dage bam mak di zai na, nang lungai lu mak di zai na, chi lu mak di zai na, nang pei chi lak lei, se lei. Pau zene nang role model kat chang di na, example kat tew ze lungliabe mina kat chang di zai na, Hera gu Khrista dage nang lu taibe kat chang a lei, dezaine nang kebabe mina kat chang lei, he lei. Pau zene namai, anui dage role model kat chang de, example pan da yibe kat chang de nang lunglia lau, sebe za, nang kebabe mina de lei, se. Ai kedeiperei kemuibe kedei ge, anui lungbe ziene, nang kebabe peu tew lu ze, kebabe zene, nang pui zua lia lau nui, se rang a lei. Pau zene rehei ze lungwang dai ramme, zena kekime dage, Jisu tailam zuang rabe peu, kebabe peu da nguang rabe, za nang de lei. Nang pelama Khrista lu tau lu ziene, kebabe chang ze, kedeiperei kemuibe kedei ge bamme du ze, Khrista de lame zuang rapeu de lei se. Pau zene kemui bam di zai na, nang mâ da ngau ra mak lei, nang kemui nang tai ge, kemuibe ai electric ga di zai na, anui mi tai ge sau bam meibe chî mak ku lei. Sau bam meibe chî mak ku lei. Nang mik se mui ting lu tat ti zai na, pe kui ki du ke gu, chingmang le kethau ai gu, bam sia le ta kai gu lei. Chigum ze, Hera gu kebabe ga di zai na, nang runne nang chu tei chi lak lei, nang kebabe ge zuai chi lak lei, nang bam siame tat kai rabe, kemakbe ge kareube ge tat kai rabe ze, nang zuai chi lak lei, se lei. Pau zene, namai aige Sunday school teachers makang, leaders makang, mâ ta leine tew ze bam makang, anui Hera lu tau lu makang ze, kebabe mina chang de lei, se rang lei. Anui gu ZBA herakiangna le ki lau di aga. Anui pastorme ramme, chang kansabe mei, karenuabe kau mei, pelui lung i kau mei. Aigum ramme church kat, pe gu mina ramme rang bamme ze, wang dezaine, hangchame gu herakiangna ge, pa selui lung siak dau dau lei. Mina da kampaube, zina dage mâ neube, zina dage interaction tewbe, aigum ramme dau dau lei. Penui gu pa sene lungliabe tak siak tew ze anui lunglia lia lei. Chigum lei, namai, anui gu lui society ge, anui gu tâtewbe ze, zuaime ne, leaderme ne, chaplia nai changme chaplia bam za, kanzeibe zuaibe gu luilung yibe ze penui ’ntew ta lamui lei. Pau zene, namai anui mâ kibe lung a lia ramme dui de lei, se lei. I ne kilung ge lung mâ ba mam luage, mâ tew ngai keu mei. Mâ ga mening ga mei ne, hezua heu heu lei ne. Hezua heube ge, i si ze tew kena kha hang di lau da, kumna mei a. Kelapui ne su rang lei, aigumme leader mâ thau mak lei. Su rang lei. Kanu hezua heube sui. Aiga na lempui ze mâ ne, mâ chi de chi lu kau le. Pa, pe pei tam tei tei lu, tinrau ngai keu di kau. Hezua heu ni. O, aide alui da he. Aize alui da he, i ning a lei. Pau zene, anui muipui mipeu lei ze, role model kachang anui part lum di lei, se lei. Anui luilung, mipui mipeu lei ze, hename chîngchu dai rabe hangziegene, ’nchâ mâ, hegei lia mak ze, ’ngkim penui ze di ne sam lei heu pen ne, seu ze i hegei lei sa ze bam mei heu rang lei. Zene ’nchâ mâ, aigumme penui school tat ti mei ne heu te lung lei heube lei seu lei. ’Nchâ mâ aigum tew sua ta di, dau daube ge heu tew tat ze bam ramme, lungtau lau lei, seu ze, ning a lei, a dane experience lu ze. Pau zene ana ze, mâ ta tew, hezua heu de ga, aize a lung, a luilung siabe de lei, i heu ningtau lei ni. Pau zene hename ramme mâ ’nnip cheu lei, seube, welcome mai ge anui gu speaker ne rang lei. Tingkum medai gene kereu medai changbe lungge. Mâ du ngai makbe hi, aigumme lungchang, lungpat ze bam lei. Pau zene namai anui dage, mâ ta tew ra hang hungchang bamme ze, pelane dau lei. Deuze tew lungai dau lakbe, deuze tew ze anui sai dau lakbe bam de lei, seube rang, chi lei. Pau zene anui gu action speak louder than word. Anui gu tâtew zane samsa suan du peranchi lei, seube ze, anui chi lei. Pau ziegene, anui gu tâtew lei ’nting a rabe ibe ka lamui lei. Aigumbe ge kanzibe ge zuai ra, kapelingbe ge zuai ra, seube ge, haimename mi gu luilung ibe, tâtew ibe lungai lia ra lei, seu ze, aipau, anui gu topic ne anui ra, ma se ngau lu de lei. Pau ziegene anui luilung ibe lia rabe ze ’ngkau ne lau na, anui gu tâtew ze, anui gu action represent tew lei, chipau luilung ne teilia lei, seu lei. Mi tâtew lui, luisui, luisiak ze. A gu tâtew ze i ne herang le apeu nai ki tew bamme ge. Apeu gu, pa de mesing siak tew ning ning ga. Kaha le hapta kat tew ning a ga. Ya kualak ti di ga. Apeu gu i da, i ne tew bu. ’Nria pum pi bang se dei be lung la. Hui teni, hui teni la, pe heu tew ta ke lei ne. ’Nsui de lei, mi ne heu kanang nang tew du lau. Tingrui ’nchi wang mei, tingkai chi wang mei na, milung hereu dai sui. Aize a gu luilung lei, i seu ning a le ta lei. Pau zene, mi gu milung chi tew makbe gu tâtew ai tew lia de lei, seube ning a lei. Mi tâtew du mi tasang, talingtewbe, samsang sabe, pelingtewbe ge anui lungai lia lei. Aigum ramme ze, leaders meramme samsa tâtew ze, publicme aige dungdam bamme ne, a gu pastor pe gum kau lei, deuzie kau mak lei, pa ze herasa kau mak lei, achu rang aibe ze mâ ka bam mai gu lei, mâ ka la lei, i su dau tu mak dau la lei, seube ze, pei mi gu, kanume puipeu ne mechu, mi gu quality chi ra hang, pei mi tâtew chi ra, zangpeu tâtew aigum kau lei, deuzie tew nei mak kau lei, seube, pei chi ra lei, se rang. Pau zene, chipau nang tâtewbe ze, tewliabe ze, congregation mâ pi lamui lei, se rang lei. Pau zene, anui leadersme gu tâtew ze, haimena ni play ze lamui lei, se rang lei. Pau zene, deuzie tew lungai mak ra, deuzie tew ze, tew mak ra de lei, seube aine, anui chi lu de lei. Zaine, anui lungsui ze, anui lung ze, anui keneibe ze, teilia lei, se lei, tew nei tew lakbe ze. Pau zene, anui lung ze du, kanzeibe ge lungai ra, maning kibe ge lungai ra, Mâ kesiabe lungai mak ra, zaine lungka'nchibe lungai lia ra lei, se lei. Lungka'nchibe, sebe za, anui moral ge lung'nchibe yibe lungai lia ra lei, se rang lei. Pau zene, anui lungchi ka'nzeibe, kapelingbe, yibe ge, tâtewbe du rang gai lei. Pau zene, namai anui gu tâtewbe ze, ka'nzeibe ge lungai liame ze, mi tâtew ’nchi ze, tewpat kai mekang de lei. Zaine anui lung'nchibe ze, anui keneibe lia de lei, tewneibe tewlakbe lia de lei ni. Chigum ze namai, anui mâ leine ge anui ne role model kachang da ga, Indiame gu chau ze, nai henam ne ze li nei lang mei, se ze peu luage, a hang tew za actor ze, Tiger Shroff he zangpeu da ya ngau nei lang lei. Peu luage teleu he mei. Bat medui kang ne, chige ui lempui ne le, mâ pui nai peu ne samsiabe sa le du, hegei ri. Sam kang na wai. Meram ne pa zam te ka lu nui da, he. Azangpeu za hang, hang a sui ka, he, a sui ka. Mi hang kau i mi chi mak ka. Helem ro se. Katrina Kaif le la se sam. Penui ne, penui poni kai lu ze, ne ka tatbe poni kai zun, ai lu tatbe be be. Helem ram le sui, achu ndai ze ngau yi lau, he ning gu sui. Daga apau, tikbe kai mei, habe kai mei, ndiakbe, gibe kai mei, pa ne tatbe be luage, i pelui nzuabe de, ai kai ne i de, sebe. Haimena lu kam mai lei. Chigum ze, bazar ge, mâ ge, shopping tew luage, chipau lui siak ze lu ra peu tat di ta lei. Peu lu heu mak lei. Chize nang tew lei heu mak lei. Ka'nzu, chipau yibe ziegene, bazar di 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 be ge pe gu kecha rangkâng pei rangga, pei ngga ra nza mak ge, chipau gu color peu ze tat ti, peting tew ngga ze, tat ti ta lei. Tetewbe ne, chipau ze kedeiperei tatbe, pe zi tatbe lia mak kang da sui. Heube dege, penui heli heli ze kekieme ne, chigumbe peu tat ze, heli la tewme, penui gu business ze ring ze bam lei. Lokat advertise tewbe zene. Pau zene namai anui gu role model super za Jisu Khrista de lei. Jisu Khrista de lei. Pa ze perfect ntui kanruibe. Nungga rasam kapat te seu di peu, ma kapat di peu ne anui seu de lei. Pa ze anui pa ndaibe lunglia lau. Nang samsa ge mei, tâtew ge mei, luilung ge mei lunglia lau. Dezaine ningchu ka'nggibe peu ne, peize ningchu nggi dai dau lak ra hang, pei kangngambe keu mak ra hang, peize peduang ga de ra hang, nang luilung yibe lunglia ra lei, se rang lei. Pau zene, sa ze bamme le, sa peu le, kau tu lei mak kane, kau rang bam sung nu, ta dei, heu ze pei pa belingme ne anui dage, gekang bam mak ra. Anui Zeliangrongme gu church ge, rakiangna ke ke wang lei. Wang luage, aigumbe, mâ de lang ai lu a committee ge ni ngau mak ra hangge. Kau roi mi i pie ge. Speak. You speak. Tele minister le. Speak what you do. Hele ni. Aipau kang ke de ne, do what you speak. Aize quotation ibe kele nui, se le. Nang tewbe sa lau, ra sui. Ela nang sa lube tew lau, ega mi sa makbe, tew makbe sa a ngim perai ta ka. Pau zene namai anui, kedeiperei ge lung da ga, pei hezia ga ra, pei nang chu ki ze tiang mak ra, pei ze sa nsia mak ra hang, nang heli zai ibe lunglia lau, nang gu tâtew ibe lunglia lau, ne zaine, tâ ibe tewlia lau, pei nang heli li ze, pei Khrista gum chang ra hang, se ra lei. Zaine namai anui role model, example ibe lungliame dui kang, ki ibe tewliame dui kang, sa ze bam dui kang, ning ze tewme dui kang za, nang i ze Khrista poine de lei, se ra lei. Nang i Khrista poine de lei, rang lei. Pelame, herasam ne kanzaibe mina changbe ziegene, herasam peu ziegene, herasam chai sui ne nang tewbe ziegene, herasam du ze nang mâ leine hangge lua lua ningchuk ze nang tewbe ziegene, nang ze Khrista poine de lei, se lei. Nang kilungkang ge nang Khrista poine lei. Nang gu society ge nang Khrista poine lei. Nang gu herakiangna ge nang pastor, nang ngui lung yibe, nang tâtew yibe peu ze, nang Khrista poine de lei nui, ze rang gai lei. Pau ziegene, Khrista poine anui gu society ge, anui pebau ge, anui gu lak ge, lungwang dizai na, anui ’ndailia ta kai da ra la. Mâ du ta kai ga lei, sa du sa ’nsia ra ga da, ning ’nsia ra ga de lei. Anui Khrista lui ’nzua de lunghang de lei, sebe chi lei. Pau ziegene, Khrista lui lung ’nzua de lunghang rabe, Khrista heli ning heli ze lunghang rabe ze, hung kesang ku lei, aize tew ngam ma ku lei, aipau tew rabe ze, heta chuklangme ku lei, hunglangme ku lei, chize, aine rang gai lei. Pau ziegene namai anui lungme luage, Khrista lui ’nzua ze lung rabe ze, zaine Khrista gumme model kat, example kat tew ze lungliabe mina chang ra hangge, perunne pesu reichibe kau, zaine pa tâtew yibe kau, pa lui lung yibe kau ne, chang lei, se rang lei. Zaine anui reheime lungwang dai rabe ge, mâ kibe ’mpui zua ra hang, ka'nzibe ’mpui zua ra hangge, aigumme yibe kau ne ngua hang dezaine, anui Sunday school studentme, azeume, mâ kibe ta kai lei, se lei. Anui gu youthme gu society ping ke lei. Anui ZB lung pe ge Assam lei da, Nagaland lei, Manipur lei da. Youthme heraki wang makbe mina kekie ge lamui lei. Pepui pepeu ne ramei peu ta dime. Heraki lei wang nei ta dime. Zaine, mâ kibe tew nei ta dibe, penui runne bam cham nei dibe, misongga lamui lei. Chipau makang ramme, Sunday school ta zun de chube leina heu mak gu lei. Chipau bamme ziegene, namai anui che pei bam mak ra hang zene, nang role model kat chang ze pei, penui dage teichu ai lau. Penui dage pei chipau sam ze diai lau. Khrista la lei chibe chi lau. Pe gu ringbam pei chi lau. Pei hera tâtewbe ge pei ze rei tew lu ra hang. Seu rang ai lei. Seu dezaine hera ge penui hera sam chi mi lu hang dezaine, hera sam gene metew tew nu penui tarimna dai lak lei, seu rang. Penui hospital dibe gum ge hera la lei. Healthy mother is healthy child. Pepui pumang yibe za pe na du pumang yi lei, seu rang lei. Pe kilungkang ge, a gu mai hera de si tei chu ze kelum ze, haimena teleu chume za, chipau poine wang dai ne herakiangna ge, hera gu de si tatbe mina chang la leu lei. Chigum ze namai anui gu herakiangna ge makane society ge lungwang rabe ze, namai anui hangge assignment peibe luake kia ni ke lei. Deuteronomy 6 gu 5 ge, You shall love the Lord with your God with all your heart, and with all your soul, and with all your might. Keep these words that I am commanding you today in your heart. Recite them to your children and talk about them when you are at home and when you are away, and when you lie down and you rise up. Bind them as a sign on your hands and fix them as an emblem on your forehead. Write them on the doorposts of your house, on your gates. Pau zene apau rasam ze, Hera ne rang a lei, Israelme dage, I Tingwang ning rapeu de lei, nang lung leine ne nang hung ra lei, nang rapeu dage, se rang lei. Zaine, apau rasam ze ning name dage nang peikia li ze ketei ai bam ra lei. Nang zeibe luage du, sudaibe luage du, tatbe luage du, zaine zeikeube luage du nang ra lei. Nang ba ge ai ’ntew ra lei. Nang teli ge ka'nchetbe chang ra de lei, chang ra lei. Nang ki kemui ki ge du, zaine nang ki, nang ki gu i helabe, kerie kemui gate ge du, apau rasam ze kai lau, se ze rang a lei. Aize, pepui pepeu tew ma hang herakiangname hangge assignment pei de lei. Pei hername ramme, chingsube luage pei helame tat mak ra hang, herasam gene pei deu tat mak ra hang, herasam gene penui lungge puiting a lu ze, penui zai riapui lu ze, chîngchube luage, Hera dage penui lutau lu ze, penui pau rega bam ra hang, penui ringting tie ze bam ra hang, ringbam ngau lu ra hang, peize Khrista, Jehova Tingwang la lei, chibe chi ra hang, ai tew lau, seu rang ga de lei. Pau zene, mipui mipeu ma hang, ai assignment peibe ai ze lei. Pau zene, tew ra hang tâ peibe ze, anui gu kilung kang ne lei ze anui tew chu rai ke lei, chibe i kiam mai ne lei. Pelama Sunday school a Sunday mai ne kia ga run lei. Nang ki ge nang chang ne nang ketei tew bamme ze, nang zuaibe ze bamme, chigene pe zai riabe mai ngkeu lei. Eu lei, heraki le kethei lamui lei, Sunday school le kethei lamui lei. Kane ai suan du, anui kilung kang a teimi dezaine, hename dage ledei tew tau ngkeu lei, chibe nemai lei. Pau zene anui nemai, anui kebabe, nang a kebabe chang de lei, kebabe di da nang example yibe ge lungliabe mina hangkat de lei, chi rang a lei. Pau zene nemai anui, kemuibe kedei ge, mina kekime tat ze bam zene, nang kebabe chang ze, pa nda yibe ge lungaibe chang ze, nang lunglia lau, chi ze. Aige, heracham ne rang lei. Zaine nchai chang ze lung lau, chi rang lei. Nchai lei ze, mâ herachi hia ze, pangpat kaibe luage tew rang chang lak tibe luage, nchai kai lu tau tew de na hiabe sau di lei. Kari bam ge du, reheu tew keu la nchai kai lung cham mâ tewbe lamui lei. Zaine, hegi tewsiabe mâ mâ kaibe kampakbe, maube nggumbe, aigum ram lei ge du nchai kai lu tew mâ leine kezei kam, petâu kam ta di ta lei. Pau zene nang, nchai gum ne nang lung lau, pa nda yibe seu ze Christianme gu society ge lung lau seu rang lei. Azangpeu wang na meeting du, sam tewsi dei, hor tewsi dei, wang lei hingbi gai, bam ramme ze. Aigum ramme lamui. Zaine mâ ki kelai kachibe lei lamui. Zai sa mâ, merai duibe lei, plan ne lamui. Hangsa mâ ge ri, ze ya, selui lei azang nung ga, aigum mâ heu ku le, sene iu le, ya ke sam seu wang sam mak mei. Sene iu le, nung ga sabe le pethâu da kane, sene iu la, sam pa zeu kuak zun, u ze, zina teleu lei lamui lei. Aigum ramme ze, nangnui, mâ leine ge pa kezei ge, pethâu ge, example pa nda yibe tew ze, lunglia lau, ze rang a luigum ze. Anui lei ze, namai Sunday school teachersme, apau zeu wang luage, nang gu teachersme ne, pei nang heli kalibe chang ra, azangpeu yi lei, azangpeu anui da keteibe yi lei, sebe, chang ra anui heli ai kelei, ran ai kelei, sebe rang lei. Namai anui lung ze bam luage, Hera gu yibe, gut lung tau lu makang a, pa nda yibe lunglia makang tew ngam mu de lei. Kanzu, aigum Hera gu gut yibe lunglia, lu tau lu mang makang, kedei pereige, pa nda yibe tew ze lunglia ra hang, hung lei, sebe, ai ne anui chi lu lei. Pau zene, Paulbe Timothybe rabe ze, nang gu tâtew ge mei, nang samsa ge mei, pei meram ne heli, nang heli li rang, nang lunglia lau, seu ze, rang aibe du lamui lei, kecheu du lamui lei, pei nang kahenabe ngau na chu lau, seu ze. Airunne mak lei, anui pa nda yibe za, zena yibe, mâ pelui lung yibe za, nchumai namai, azangpeu gum ze, tew kelei, sebe lei ze, pa nda yibe, meram suage, sap ze sa dibe ze, peteu mak ze, chi ze bam lei, chai di leu se du, azangpeu gum ga lei, sebe, chi bam lei, pau zene. Namai, anui lungbe luage, pa nda yibe lunglia ra hang, anui ran ze tew ze bam kelei. Ngkeu ne, pa nda yibe lunglia makang za, Sunday school teachers makang, pastor makang, leaders makang, zaine pepui pepeu makang me lei, sebe. Ai ne anui chi lu de lei. Pau ziegene, mâ leine anui Sunday school department tei mi tei hang dezaine, anui gu herakiangna lei ze, ntuan tew lei, chîngchube ge peranchi ze bam lei, sebe ning a lei, numai lei. Pau ziegene aize, teichube tingdui rei da nungka anui gu yes na ra ndibe ze. Teichube tingdui lei lei se du, mehaibe name ne Sunday school lei tei kam maibe ze, ngau da, eu du nampui point ramme tei mak pe du lamui lei, apau sui ge ze. Department medui lei ze tat lu ze, ngkiai ze, pei, tei lau, sebe rang ai, dezaine, i ntew lei, sebe mi lung ning rang a lei. Zai namai anui gu topic zene, anui pa nda yibe ge, lunglia ra makang de lei. Pau ziegene, tew ze bam makang, teachers makang. Zaine, Mâ-mâ tew ze bamme leaders mak kang haimena anui gu luilung yibe lunglia ze, anui gu herakiangna ge, anui gu society ge, zaine anui gu organization ge, peinang heli li ze lung ra, nang heli nteu ze lung ra hang, haimename nran de tâtew bam ke lei, sebe rang de lei, sakeu same ge, kamau sui bam zai. Hera benai ningnui ne lei lunai lau. Kanu herasam aize pethau lei, seu ze, petau bam zaine, aigene haimena heli ai lu ze anui kibe ge, nran ze tew gu kai ke lei, sebe, haimena kiam mai de lei, tew reu de lei, haimena tuak de lei.